Bongi melo, salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lan te bongi totemo. Lako to matuangku sia siulu' sola nasang tu rampo lan te bongi totemo, unnolai program Lentera Malam Jemaat Rantepao. Alanna mai to la urrangiki' kadanNa Puang Matua, na iatu la ussoyananni dako' Bapak Pendeta Daud Kaluring. Salama' menomba. Inde'ko e sangmane, inde'ko tamenani, inde'ko e sangbara, inde'ko tapudi Puang. Tapudi-pudi Puangta, tu Puang masokan. Puang to mekarimanni, tontong sae lakona. O indo', o ambe'ku, e siulu' sola nasang, tapakendek pa'pudian langngan Puang Kapenomban. Tapudi-pudi Puangta, tu Puang masokan. Puang to mekarimanni, tontong sae lakona. Salama' sitammu lako mintu' kombongan mala'bi'Na Puang Matua. Lan te kamenomban bongi totemo, la tanai sipulung umpenombai Puang, umpamadatu sanganNa sia urrangi tu kada kaboro'Na, kada la mendadi passakke sia kada kaparannuan, kada pa'pakilala sia pa'pakananna lako kita, susi misa' ambe', susi misa' indo', susi misa' anak, lan misa' anna misa'na tananan dapo'. Dolo dio mai la tabasa tu kada kaboro'Na Puang Matua, maikomi ta massambayang. Kipudi kipakala'bi'komi, o Puang Matua Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Lan te mabongi totemo, o Puang Matua, kisipulung taumMi. Moi anna tae' angki sitiro lindo, apa kikanassai kumua Puang tontong ma'passakke, medaranai, mepakaboro' lan mintu' allo katuoangki. Kiala, o Puang Matua, tu attu mikamaseangkanni, la umparapa' penaangki umpenombaikomi, umpudi umpakala'bi' sangamMi, sia la unnannungi tu kada kaboro'Mi. Kada tu la mendadi pa'pakilala sia pa'pakananna lako kami, susi misa' ambe', indo' sia anak lan katuoan kapatonganangki. Kuasaimokanni Penaa Masallo'Mi, iate taumMi la ma'kada, sia tu kombongamMi tu la ma'perangi sia la unnannungi te kadamMi. Mipa'de pagarri' dosa kasalangki, mirangikan te massambayang, lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Kombongan mala'bi'Na Puang Matua, iatu kada kaboro' la kubasa lan te attu totemo, kasipulunganna to ma'patongan, diala lan mai Pa'tole' pasala' 6, angka ma'pellima sae lako angka ma'pengkaseranna. Iana lan bahasa Indonesia, Ulangan pasal 6, ayat 5 sampai ayat yang ke-9. Kutolepa Pa'tole' pasala' 6, angka ma'pellima sae lako angka ma'pengkaseranna. La ponno penaammu sia mintu' deatammu sola mintu' kamatotorammu, la ungkamali' Puang Kapenombammu. Iatu apa kupepasanan lako kalemu, allo iate la torro lan penaammu. La muadaran mintu' anakmu, sia la mupokada tu iannato, ke unno'ko'ko lan banuammu, sia iake dioko lu lalan, sia iake matindoko, sia iake millikko. Sia la mupemporian duka dio limammu la dipotanda, sia la mupentalian dio kidemu sia kasitammuan matammu. Sia la musura' dio ampang ba'ba banuammu sia dio babangammu. Rampo randanna te kada kaboro'na Puang Matua, la mendadi pa'pakilala sia pa'pakananna peada' lako torroan ambe', torroan indo', sia torroan anak, susi misa' tananan dapo' tu napassakke, sia napatu'gunni Puang Matua pengkarangan, iamotu pengkarangan kapatonganan, tu la ta'angkaran susi misa' taunna Puang Matua. Den ba'tu pirang-pirang attu lendu'na, den pia muane misa' napomareko tau lan liu Facebook. Iate pia iate ma'seppa kondi'. Iatu bayunna bayu biasa bangri. Ma'songko' dipatingo lako boko' tu biasanna dipatingo lako lindota. Matumbai napomarekoi tau? Napomareko tau belanna iatu apa nakarang tinde pia. Ia tinde pia napokada biasa to mangura nakua male ma'karruk-karruk. Male nasanga to manarang kuli bangunan. Ma'din ma'kadaki' matumbai na buda tau umpokadai. Difoto tinde pia, napokadai tau lan liu Facebook. Matumbai na buda tau umpokadai? Belanna ia tinde pia kinaliu. Apa sitonganna napomanga tau diona kalena. Ia tinde pia iate tangia anak tukang. Tangia pia biasa bangri. Tapi ia tinde pia iate disanga Adi. Anakna misa' ambe' disanga Muhammad Sinen, sarjana ekonomi. Matumbai napomareko tau, belanna ia tinde ambe'na tinde pia. Tangia belanna diona apa nakarang, pa belanna ambe'na. Iatu ambe'na misa' wakil wali kota dio Tidore. Napomareko tau saba' nakua matumbai na misa' pia anakna wakil wali kota, namale ma'karruk-karruk, namale ma'kuli bangunan. Buda duka tau umpomarekoi dio kantoro'na ambe'na. Den duka ade' sangallo nasengke tu indo'na tinde pia. Nakua mupakario-rio tu anakta. Musua male mengkarang tang sitende', tang sipoangga', anakna misa' to mapangkaran tu apa naposara'. Denmi ade' sangallo na ia tinde ambe'na natambai tinde anakna nakua, "Essang mane, maleko mai muma'jama dio kantoro' ma'honor." Pa nakua tinde pia ma'kada, "Tae' nasusi tu ambe'. Belanna kutandai kumua iangku ma'honor dio to kantoro'mi, tantu nang aku dolo tu la mipadolo miangka' mendadi pegawai." Buda duka sangmanena mareko nakua, "Tae' ora mupalaku proyek lako papa'mu." Nakua, "Tae' nasusi to tu diadarangkan dio mai tomatuangki. Iatu diadarangkan dio mai tomatuangki nala unnolaikan kamapa'diran, nala mengkarang magasakanni, angki mane umperasai tu diona mapa'di'na undaka' kande." Ia tinde pia naadai anak ambe'na, napatudu to ma'dadianna kumua, "Tae' namasannang namanna tu la mupogau' sia la muolai." Ambe' indo' sia sangsiulurangku lan sanganna Puangta Puang Yesu. Apa duka tu marassan tapa'pangadaran lako bati'ta sia lako taruk bulanta susi misa' ambe' sia susi misa' indo'? Marassan duka siaki' raka susi Muhammad Sinen, susi misa' to mala'bi' pa'dokkoanna? Apa unnada'i anakna kumua nang la maparri'ko, ammu mane untandai tu kameloan katuoan. Susi dukamoto tu napokada kadanna Puang Matua lako to Israel. Nakua tu Puang Matua nakua, ma'pempissanna la mukanassai, la ponno penaammu sia tangnga'mu sia deatammu, la untarimai tu kadanna Puang Matua naparampo lako kalemu. Matumbai napokadai tu Puang Matua susite? Belanna sitonganna tonna attu iato buda duka pa'pangadaran senga' sia buda duka deata senga' marassan napa'pangadaran tau lan tondok Kanaan tu la nanai to Israel mentama. Iamoto nadipakilala tu to Israel kumua da'mu perangi sia da'mu patonganni tu pangadaran diona deata senga'. Ma'penduanna, dikuan tu to Israel, iatu apa kupepassanan lako kalemu, la muanna lan penaammu, sia la muadaran anakmu sia bati'mu. Tatandai sola nasang kumua iatu to Israel, iatu napomala'bi', napomadatu lan penaanna susi misa' ambe'. Tangia ke manarangi tu anakna. Tangia ke sugi'i tu anakna. Tangia ke meloi dakaran kandena tu anakna. Apa ianna to Israel, misa' kaparannuan lan katuoanna ambe'na, ke iatu anakna umpengkaolai Puang tu napenombai ambe'na. Lako misa' torroan ambe' sia torroan indo' lan katuoanta. Tantu ianna melo tu katuoanna anakta, tantu ianna melo tu dakaran kandena anakta sia bati'ta, masannangki'. Tae'ra nasala, takurre sumanga', tapole paraya lako olo mala'bi'na Puang Matua. Apa la melada' dukaki' susi to Israel kumua, misa' kaparannuan, misa' kasendean diona ambe'na, ke iatu anakna umpenombai, umpengkaolai, umpamadatu Puang tu napenombai ambe'na. Umba susi tenna dadi te kara-kara iate lan katuoanna to Israel? Belanna nang tontong diadaran lako anak-anakna sia bati'na to Israel, kumua tae' Puang senga', tae' kamatotoran senga' tu umpanundu' katuoanna nene' to dolona to Israel, sangadia manna tu Puang Matua. Kita Toraya, ianta biasa male sumalong, iatu biasa dipokadan anakta sia bati'ta, biasa ke denni tongkonan dilendui, biasa dipokada kumua iatu tongkonan iatu tongkonanna nene'mu, tongkonanna ambe'mu, ba'tu tongkonanna indo'mu, tongkonanmu duka. Ba'tu biasa maleki' sumalong, den tau disitammuan dio lu lalan, biasa dipasitandan anakta. Iate muremu, iate tantamu, iate pa'nenerammu, iate sampu penduammu. Menuaka'mo lan katuoanta kita Toraya tu iannato. Ia dukamo tonna kua tu kadanna Puang Matua, tangia manna saluan nene', tangia manna tuna'na tongkonan, tangia manna diona dakaran kande, la mupa'pangadaran, la mupa'panunduran lako anakmu, lako bati'mu, lako taruk siosso'mu. Matumbai? Saba' natandai to Israel kumua iatu parandanganna katuoan, iatu ma'iringanna mala'bi'na lan katuoanna to Israel, iamotu umpoparandangan katuoanna lan pa'kaboro'na Puang Matua. Ianna menggaronto'mo lan penaanna anakna sia bati'na to Israel tu mamasena Puang Matua, iate bati' iate mai la tontong tuo umpenombai Puang Matua. Susi Muhammad Sinen nina, naada'i tu anakna, naapatudu tu bati'na disanga Adi. Tae' namasiri', tae' namalongko' napetawai tau, napokada tau, anak to sugi', Anakna wakil wali kota, maleri ma'karruk-karruk, maleri ma'kuli-kuli. Tae' namasiri' tu ambe'na. Tae' duka nabenni jaman, tae' nabenni proyek. Tae' napopa'honori ambe'na. Belanna natandai kumua iatu apa marassan kupa'pangadaran lako anakku, iatu apa marassan nalingkai napogau' anakku, ma'katampakanna la umpabu'tu kameloan lako kalena. Susi dukamo kita misa' ambe' sia susi misa' indo'. La doloki' ungkanassai kumua iatu mintu' kameloan sia kapatonganan dipa'pangadaran lako bati'ta, tae' natorro sala. Sangadinna iatu pa'pangadaran iato la keangga' lan katuoanna bati'ta. Takilalai, Ayub misa' to sugi', misa' to katandan dio tondokna. Apa ia nadibasa tu diona apa napogau' Ayub, tangia kasugiranna dolo dipokada. Tangia iananna, tangia angga' dio kalena dolo dipokada. Apa iatu dipokada dolo dio lan tuna'na Ayub, iamotu kapatongananna, kama'bulo lollonganna dio olo mala'bi'na Puang Matua. Ianna mangka sirampun tu anakna Ayub, naala Ayub tu diona misa' attu, napakendek pemala' kumua denni mani kasalanna, denni mani kapatodo tintinganna anakku sia bati'ku. Susi dukamoto la ta'ngkaran lan katuoanta. Susi misa' ambe' sia indo' untoi katonganan pa'pangadaran lan katuoan tananan dapo'. La tabendanan duka tu pa'pangadaran. Mangka napokada kadanna Puang, la ponno penaammu, sia tanga'mu, sia deatammu, diona tu kada mangka napokada Puang Matua. Na lako siulu' sia anak to mangura. Ma'din iatu katuoan marassan taolai totemo. Ma'din biasaki' sumarro. Ma'dinki' dikua umbai tae' angga'na tu apa tapogau'. Ma'din dikua umbai tae' battuananna. Mapa'di' mandaki', bo'yo' mandaki'. Apa la susiki' anakna Muhammad Sinen disanga Adi. Tae' namasiri' umpogau'i, male ma'karruk-karruk, male mendadi kuli bangunan. Saba' napatongan kumua iatu apa marassan kupogau', ma'katampakanna ma'palulako kameloan. Iamoto lako torroan ambe' torroan indo', tapanundu'mi tu diona anakta sia bati'ta. Makaritutukomi umpassambayanganni. Moi na biasa nenne' dikua ma'kada, umbai tae' narangi Puang tu passambayanganta diona tinde mai anakta, tinde mai bati'ta. Dipassambayangan apa biasa tae' nama'perangi. Dipassambayangan apa biasa tae'pa nadadi lako kalena tu apa ta'anga'. Ma'din duka, umbai biasamo tarampanan bang tasa'biangan. Apa totemo ullendu'i kadanna Puang, nakua tu Puang Matua, pa'pangadaranni lako anakmu tu mintu' kasalamaran, tu mintu' kameloan mangka napamanassa Puang Matua lako kalemu. Na lako sangsiuluran anak-anak to mangura, olai tu katuoan lan pa'kaboro'na Puang. La susiki' bati'na to Israel. Kumua iatu misa' ambe' masannang belanna iatu anakna tuo ma'patongan, umpatonganni tu Puang napenombai ambe'na. Ta'ala dukamo kara'tasan, tamenomba susitu mangka napa'pangadaran kadanna Puang Matua. Ta'ala katanan, taino'ko' sola ambe', sola indo', umpenombai Puang, umpamadatui tu sanganna. Salama' lako kita sola nasang, Puang umpassakkeki'. Amin. Lan te katuoangku, lan sussa sia manaman, kalingkangku. La tumpani katuoangku, mindamo la kurannuan. Bu'tumi lan penaangku, tu lalan katonganan. Kumangando lako Puang, pagarri' tu salaku. Katuoangku la kusorong, rokko lima kuasammi. Yesumo tu pela'bakku, oto' kapa'rannuangku. Mangkamo tarangi kada kaboro'na Puang, kada pa'pakilala, kada pa'pakananna. La mendadi kada passakke lako kita sola nasang. Maikomi dolo dio mai la melayoki', la umpelayoanni tu pengkaranganta, la umpelayoanni tu katuoanta, anta mamma' marampa' lan mamasena, pa'kaboro'na sia pandarananna Puang tama sambayang. Kurre sumanga' kada kaboro'mi mangka kinannung. Kurre sumanga', o Puang Matua, kada kaboro'mi mangka kibasa. La miada'kanni, o Puang Matua, susi misa' ambe' sia indo' dio katuoanna to Israel attu nangina. Kumua nang umpassan passanan tengko tu ambe' sia indo' la ma'panundu' lan tananan dapo' lako te mai bati' mipa'kamasean. La dolo tu ambe' sia indo' umpatonganni umpalan penai tu mintu' pa'pangadaran kasalamaran. Anna manda' tu pa'pangadaran iato dipa'pangadaran sule, diambo' sule lan misa' anna misa'na tananan dapo', lako te mai bati', lako te mai taruk bulan. Tangia manda', o Puang Matua, dakaran kande tu dipa'pangadaran. Tangia manda' diona kamanarangan, tangia manda' diona kapaissanan, sangadinna ma'iringanna sia parandanganna to mintu'na to. Iamotu ungkataku' sia umpamadatu Puang lan katuoan. Pamanda'mi tu misa' ambe' sia misa' indo' tontong ma'pangada', ma'pakaboro', ma'panundu' lan katuoan tananan dapo'. Tang la mekata'ka', tang la mekabo'yo', o Puang Matua. Moinna biasa tae' panna kanan, moinna biasa tae' panna payan tu diona rianna passambayang sia pa'panundu' pa'pangada'. Apa la tontong batta' tu mai taummi. O Puang, passakke dukai te mai torroan anak, bati' mipa'kamasean lako kami. Kipanundu'i lan pa'kaboro'mi susitu pepasanmi. La kipemporian dio to' kideki, la kipadio to' ampang banuangki tu katonganan sia pa'kaboro'mi. Kumua anna mendadi pa'kaboro' disiossoi, mendadi katonganan disituran-turananni lan mintu' allo katuoangki, susi misa' panampa mala'bi'mi. Passakke, o Puang Matua, tu mintu' kombongammi. Ma'iringanna te nalili' kombongan inde Rantepao. Tu tontong sipulung ke bongi, sia ma'rupa-rupa duka kapa'pudian mati' olo mala'bi'mi naangkaran taummi. Lalanna te kombongan Rantepao, la dio lu inan senga' sia lan te lino. La tontong, o Puang Matua, kadammi dipa'pangadaran. La tontong, o Puang Matua, alukmi dipamanassa. Pakaboro'i tu mintu' taummi. Kananai, o Puang Matua, ten to mintu' panampa mala'bi'mi. La melayo tu taummi, o Puang Matua. Kipelayoan, o Puang Matua, te mai kamara'tasangki, kamata'karangki, o Puang, pengkarangangki. Tu mangka diangkaran, tu mangka diposara' lan te allo pura diboko'. La melayokan, o Puang, kamaseikanni sia pakaboro'kan. Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Kamasekanni lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Rampo randanna tu diona kasipulunganta, lan kapelayoan, lan kamammaranta, Puang tontong undaranaiki', tontong urria katuoanta, sia tontong umpanundu'ki'. Salama' mabongi, Puang umpasakkekomi sola nasang. Amin. Iamote tu kamenombanta lan te bongi totemo, dennopa ullendu'i pa'passakkena Puang, la sitammuki' sule ullendu'i Lentera Malam sitarru'na. Bongi melo, Puang umpassakkeki'.